Inai program lalonai, ita ese sene karadia ena idau, bona daka kara ese inai idau ia havaraia herevadia doh ita itaia. Unai kara beh, idau idia vara vadaeni gau haida heregerena kohu, o lalohadai, o gau matamatana bona laohaia dalana. Kohu abia lao hanua ta dekenai bona unai hanua ena kohu danu oi sensia. Tuari bona taunimanima idia lao tanobada ta dekenai idia noho. Bona hanuabada bona elevala hanua taudia edia lalohadai, bona sene ena idau doh ia idia hereva laia. Hanoboi namona, lau beh Kevani Mado, tanikiu ita helai hebou motu gadodia dekenai. Port Moresby beh inai sene tano huana dekenai ia vara, bona sene karadia beh ia haidaua herea. Hanuabada lalonai sene karadia beh idau badaherea ia hekara, bona reana ia lao badaherea PNG lalonai. Sene ena beh ia boio momokani. Kara badadia ese idau ia abia mai bona gini gunana beh, idau idia vara gau haida heregerena kohu o gau matamatana, o lalohadai ia vara gaudia, bona abia lao daladia doh ita itaia. Motu taudia beh Iesu ena vara dinana idia moale laia. Momo beh moni gaukara idia karaia, unai dainai, nega haida danu murimuri gaukaradia danu idia moale laidia. Hiri moale danu ta inai. Bona unai ese motu taudia edia dala ia kehoa, edia sene dabuadia, bona mavaru moaledia idia karaia. Motu taudia ese tau kurokuro edia mauri idia mauri laia guna, unai dainai sene karadia ibounai ia boio. Sene karadia haida idia helaga laidia iboudia beh ia noho lasi. Tamona doini idia gaukara laia beh davakara, bona vara matamata o roboa ia uru dae, ia lao mero dagina ia abia, bona ia lao tau ena dagi gaukarana beh ia ore, bona mase ia vara, o lahi dairi gaukarana danu ia ore. Inai nega beh tau kurokuro dalana edia gaukara idia gaukara laia. Port Moresby lalonai taunimanima edia vara dinana beh nao edia dala dekenai moalena idia karaia. Sene ena idau ita hereva laia, hari beh ita hanai lao gadara kahana dekenai. Rugby o memero edia bolo gadarana beh badaherea, inai beh ita itaia o gadara lalonai ita vareai PNG lalonai. Motu iboudiai beh inai gadara idia ura henia bada, bona idia itaia danu. Vanagi heau helulu danu motu edia gadara badana ta. Vanagi beh motu edia sene toana to nao edia kohu dekenai idia karaia. Unai totona oi itaia beh inai bamona, motu sene beh ia idau momokani, bona idia beh tau kurokuro edia mauri idia noho laia. Ita lao lagahani kwadogina ita abia, bona ita giroa mai neganai, sene karadia ia haidaua herevadia ta doh ita itaia, oi noho ai danu. Tanikiu ai danu oi noho. Inai kara ese taunimanima edia dala ia kehoa, inai sene matamatana, bona lalohadai matamatana dekenai. Heniheni beh inai bamona, taunimanima ta ese ena gabu amoi ia lao hanua ta dekenai, ia ena kohu gaudia ia henidia, bena unai hanua taudia ese edia kohu unai taunimanima idia henidia moni totona lasi. Hegeregerena hiri ena laolao bamona. Motu hahinedia ese uro idia karaia, bena tatau ese idia lao haidia erema hanuadiai. Unai laolao lalonai, motu tatau ese sene karadia o mauridia, unai erema taudia idia haheita laidia o idia hadibadia. Unai oi itaia neganai beh motu sene beh erema taudia ese danu idia abia dae, hegeregerena motu danu erema edia sene idia abia dae. Unu amo sene ena idau ia vara. Inai hereva ita gwauraidia danu beh sene ena idau toana. Tau kurokuro idia mai vada eda sene karadia, unai beh eda mauri gado, aniani, sikuli bona kara momoherea haida danu. Doh ita lau hanobada dekenai bona bese edia hereva ita kamonai henidia, inai sene ia idau kahana dekenai. Lau ladagu na Hitolo, Hitolo Gabe to da headawada inai hari ne Gabe, ladagu heatoam na Hitolo Hanua. Lau na 1950, Brown ia matamaia, porepore na London missionary eheaua niganai. Ema bona 1956, lalonai na Girl Guide na dehutuma herea, hanua bada elevala. Kekeni bada de momo herea. 1956 lalonai guiding de makohi. Ore arua ekaradia. Hanua bada bona elevala. Hanua bada be kekerewa ese aheauava, kekerewa badana. Elevala be kaiawa iekese aheauava. Scout ore atama egini, Sea Scout. Bena ari kekeni lagani da bada da iboudiai. Una Sea Scout evare Sea Ranger. Sea Scout na sedaudau da ma hekoki. Guide ore arua simo agaukarawa. Beda emai vadivadi alaoa, Baruni, Tatana, nega haida alaoa, Vabukori, Kirakira, Pari, una nega na motuka na lasi, aemai amo alaoa. Todo unu agoada balaheniva una gaukara ene. Ma hanoboi haida amaiva, emai leader ese amaoromaiva campfire, ma campfire. Una nigana namoherea dikadika. Bana guide iboudi, scout iboudi, gaukara namohereava. 1957, da guide amo nahekoki, nama guide house ai name noho. Bana una guide house rumana nekaraia, asi narina. Na Lady Cleland se, ai taumai na foa. Lau Hitolo, Kaia, Badiri, bona Igua. Ai abi mai guide house da nariava. Bena, ini bamona nariava, Wednesday be Baruni Tatana emaiva, guide house badina. Edia gaukara na, mai edia gorere clinic emaiva, sister semin durudiava, bona aha dibadiava, henari daladia, ma ado erahiva, ma gavamani edia transport se loulaidiava. Ma elaova nega haida Pari ama elaidiava, na aregudiava unu bamona, bona aha dibadiava, Brown ena heau dalana, bona guide ena heau dalana, aha dibalaidiava. Ma nega haida alaova Vabukori. Elava 1957, 58 na, ainda guide house da nohova. Da baia training, guide be ede baine heau toma. Maragidia be ede baita regudia toma badiba. Una gabun da Lady Cleland se ahine taia be Miss Camp, Nancy Camp. Ia na Australia ahine. Bena ia ese da advice maiva. Mrs Price, bona Mrs Lola, Mrs Normal, unu nao ahinedia se advice maiva maragida iregudia daladia. Oi be motu gadodia oi itaia noho, be ma hari sibona oi mai neganai. Eda hereva kwarana be tuari, inai be mai hebuga hisina, sene ena idau ia havaraia. Tuari ia vara anina be, tanobada ta ia ura, tanobada idauna ta ia heau laia. Unai lalonai, mase idia vara, sene ia idau, gado ia idau, bona dubu danu idau idau. Unai anina be, unai gabu taudia edia noho maurina be do ia idau, Badina naria taudia ese do idia ura dekena do ia mauri laia. Hekara Papua New Guinea guna be ita be siboda eda biru bona labana gaukaradia ita mauri laidia. Tau kurekure idia mai mauri ia sensi, unai be tuari ia kau bona ia ore maurina tau kurekure ese idia narida bena mauri ia idau momokani. Ita eda noho be ia idau, badina tau kurekure idia ura be edia ura dalana dekenai ita noho. Idia mai neganai edia sene mauridia danu idia abia mai. Gado, aniani, namo bona dika daladia, idia hadibada. Gavamani haheau laia dalana, bona kara momo herea idia mai laia. Inai nega ita be unai mauri ita noho laia. Tuari lalonai be taunimanima idia mase o unai tanobada idia abidia vada idia naridia. Mauri hadikaia, sene, gado, bona dubu unai anina be gabu ta dekenai gaukaradia be idia siaia lao ma kaha ta dekenai doi taunimanima edia ura dekenai lasi. Ita lao hanobada dekenai bona hanua taudia edia sivarai ta kamonai, tuari ia vara lasi lalonai bona murina kahana be dahaka idau idia itaia sene mauridia lalonai. Laguna Loatu Tara. Launa Porepore na lahara Gunina mero taugu. Lau laganiguna, launa 1933 na vara. Launa 1938 elementary school e na vara, prep class. Unusenei egu teacher na hanobada hahine na ta ladana Noinoi Boy. Ia se hadibamai eva, ela bona 1940, tuari sivarai na kamona negenai, taunimanima na natudia de gari laidia va, bamarere, aingau ena ura gabudia, isaimo gabudia baiala. Be aina 1941 da hanua da rakatania. Ala Porebada. Porebada mai siai mai. Ala Manumanu. Haida Manumanu ai enoho. Haida Hisiu ai. Haida Toutu ai. Haida Magabu ai. Ana tuari edoko murinai na, alou ama 1945. Tuari edoko nekenai da alou ama hanobada. Na lalonai taunimanima na gabu tatai enoho va. Da school dalana taine auka. 1947 school mai hekara lou. Mai bou mai ala school. Na neganai launda grade 2 na karaia va. Be aia mai karakara dabua dan dabua rio va. Keken be rami rio, motu rami rio. Na school eva. Guna school dia na badadia be daba 6 o'clock elao ea school eva. 10 o'clock edokoa. Murina kanai ai maragi mai alao a school eva. Unu bamona a school eva. Aina dia nao gadoi hadibamai, aina motu gadoi hadibamai eva. Bona ina gado na, nao gado na, taine mai ena auka e una negadiai. Momokani, aina na semai diba, nao gado be dahaka. Aina motu gado mo, buka nao gado ia duai, motu gado ia duai va, bona gau iboudia na motu gado mo aukara lai. 1947, launa na school eva, grade 3. Na lalonai na, launa school yamna na heau. Na heau ba, lau laganiguna 15 egeregena. Ina ruma tau burukana, more aila, rawabada se, eura henigu, be nali ena gaukara office nai be na gaukara. Egu gaukara na, hesiai baina lao heni. Pepa baina abi, office aida baina ala, baina heni. Eva, office ai baina no, nao adia ti baina nadu. Adia ti baina heni. Motu na lasi. Na gaukara na karaia va. Lau davaguna 15 shilling puata. Tona 15 shilling launa na license dan mai heni mai va. Heni gua. 48, 49, 48, launda laloguna na tauna ta se emaorogu, launa baina dae Sogeri hari bama sikuli. Bena sibona se lao egu education office. Unu sen ladagu heni bare. Launa ama hanua na tamagu sinagu na maorodia. Launa baina lao Sogeri. Idana edaradara bona kara se ura bona. To launa naura dikava baina lao. Ena sikuli. 1949, launa nadae Sogeri. Unu sen na sikuli. Na sikuli ela bona 1950, 51. Lawada ahediba sikuli na vada nakaraia. 1951. Ela bona 1952, egu ahediba sikuli na vada eore.